Grand. Walang bantay, pare. Penalty. Yun, diretso. Ito, pogi ng ano, birkat oh. Pogi ng birkat eh. Parang coach eh, no? Lalabas eh, no? Akap. Akap pero maldisyon. Lalim! Bagal naman. Ah, patay. Nice balls. Oh, chase. Sina. Bang, bang. Siruet, dalawa. 0-7. Nice. Patay ka. Wala. Nice. Tuit, apat. Oh, pwes siya hindi mangin. Baba. Nice, Leon. Patay. Last. Pinatapos na rin naman. Nice. Kaya tira mo na yan, Lon. Naku, puta, nabitin. Patuloy, nabitin. Mawalang galang muna, oh. Tinali na, sana. Si Ranger mo. Good. Ay, sumabila. Kanya pa rin, no? Yun! Grabe. Oh. May chance pa. Puta na si Bandol, pumiki pa, wala rin pala. Ang galing, no? Tae lang yan.